director inye. Okay. Are there cartels Mombasa? Story yecha unanye manyate nyakundi chikambani chialenga alia brokerage firms chia tenelete koni cha chialenge 12 aba usia senga kieri ntu wabate chikambani sato ngolengia Victory Tea Brokers neno njajete gashieka Victory Tea Brokers ngolengia gashigete mwaka 2003 history cha evuna nkonyora nentambake kiagara usakuligereria chikambani wetera wao ubulimi bw'echai kurwe tea buying center wike factory echai ya Mombasa echai ya tumichinse yawe kuchi warehouse ya tumichinse muchesiko ya chikonewa inje buno mulimo bw'echai kiagara no mulimo bw'echai ende factory ya Nyansiongo imbwate echanga chieka 20 ndemete nogosemeri kwane goko bakerenga kingana inche nimbwana takonyora chiri chiakoro mutinchi akana bakoli gas chia buruge chai kurwa bunaye buno mulimo wasemeri nga nonyore bonus iya sobono yanya kundu mayete nga asumwa koyo yenga nga bonus ndo wati kiagara una Nyansiongo bonus igere 12 igae echain ye mpake chai ke Mombasa Mombasa pengine New Pakistan pengine chinsegete bwana takonwa korengia kuchunguza kogenda na kokonyora pengine from a factory management level mpaka Mombasa mechando nero iye bwana takurekebishwa kiagara ubuchae kuisa kuligeri foreign exchange the major foreign exchange ana ngurwa solo ngwechai kuisa kuligeri umulemi gakubuka chinsa saa 12 liria limirire otole chai pengine mpaka saa 12 chia marogwa rasma uchunguzi unankuligeri yecha ke factory management inkikero a factory yengo operate up to capacity usiko operate up to 70% 50% ingaki directors asinaronye board meetings okonyoranga egechibwendete buna chetabwanete koba kiagaronye board kebwanete pengine quarterly kwa mekonya abantu waikaransikere week abantu aba nkonyora bali chi allowance inga income bari kuligiringa the amount of income megoje factory fee expenditure nga kiere pengine chisabali chinde chitabwendeti mbali Meru mbali Mombasa abandi mbali iskoyense kwanyora nga expenses chitabwendeti koba chiachire igoro chimane chachi factory nga yoba ni mabole ekarochi yagenda icha yagenda Mombasa bwanete koni buchi ngumbu igana ende inje unoyo omurenge koni icha enga gitolenge tea broker ase company tuwabwate savings tea brokers yatigete ku 2009 tutari koni chae ebintu mbere byalenge byo bolimo chae wakonya test ngakwabeka munuga watenge enero yen quality 1 2 pengine yenda kwanyobeka ngampu ya quality wedero umunwa technology bono yachire ubwanete ko test chae na maene korange chae create ngere ono igari narrative ekaba created kind of narrative kiagara bali batanga ino mutuaria usakonyora nga n'abantu gete bago kondi chaire kinende mpukwate yabo bakonia na bakura akoroni yabo na bakura oni yabo nande babeke yabo nga nere iguru witaniye eyende igo abantu bamintu nankuligerera nkelinga
serikali ya Kenya eri ya promise to isakuligeria as commitments into what minimum guarantee return inga serikali ya tebeta ase commitment eri ase manifesto nga onya nechae pengine omuremi takunyara kwebwinse ya 30 shillings ende gingi anya kuligererwa serikali because I think it has to come from government erigereringa ali Mombasa inkikero kiagera bono iga nyakundi echae sangine yende chinsi chiale kugura bono iga se chisababu chimenyekanete Sudan teri kuira chae yeito Iran teri kuira chae yeito chichae chichiri chi White House sababu ninki ngaitu bwende go expand na kuriye echiro at this 21st century ngende kiabere story nga value addition ye chae basungu bagora kurwa baganda bakora value addition onye mwali koni echae ino shilingi 100 igali bono baganda echae yao ni shilingi 1 ngakito kwa tuike kiwango kiria value addition erinde echae itinyaro kwa nwe kiwango Getakere nende kara konyo mulimo Mheshimiwa Machogu tigango turara kara tueresera iguru ya Mombasa ye. This is where we have a problem because kwa beire player around kwa nile cha. Is it true na abantu 13 usichikama 13 choka chiko necha ito Kenya ngima na yenkwa nge part of this 13 tea brokers kali 13 kiagara bono igaji company mayete chiko necha igire kianda echine chiko ni cha ya Kenya echa ya Uganda echa ya Rwanda una ndungo ntwalenge cha ya Rwanda tuone cha ya Burundi echa ya Tanzania from all over East and Central Africa igo chikambani chiria mbabwene tukuchunguza mono naende tindarora nga igasi mono inki factory etawike wangu echewa no kind of a factory asa ku negotiate na bali bakugura echae erinde a factory eoneri chae direct etari weterase ase chiproka kiagera wetera chiproka naro lazima bakora mbo well I think the story echa buna wate abanemo gano mutambe na udra abendo nyoko na nasege kareke but one thing again tukale wate bakereke mo kirata konyo mulimi because ayo monyene no mulimi ayo monyene kuonire echae a factory yao ayo monyene wa akani ruchwes chingisa kabisa so it seems in the what solution because angorende aiga asema chuka goirecha ya nyansiongo angori chiburi achokire kile nama itanga yumo chandole so ngakitoko kora one thing toko kora to sonsoro mo chando gucha egente ke buna nate ba nyakundi kiaberege ukwana njira nyinge ngaki nyinge na raba chumba baito na bwore percentage baito ba chande tasana igoro yeringaneri wakati wa komiti ya bunge lakini nchi ya soko la kwane serikali ya Kenya commitment iria megati ya sawa Kenya kiagera Kenya getutegemete mono buremi we are an agricultural country na kemerikire kingi mono na kemerige kurukwa echai tuisa gutiga abaremi omoyobo okwe asinye echai teriko babuya igera nyare ko muchanda manene one lazima tuiranire commitment iria serikali ya ruete ya minimum guarantee return iria kabire serikali ichunguse nga iga grading jechai gente togo tebunga ikinyorugete quality nengi yakobuwe ebinyoro binde ngana kiga kogera ikinyoro ekyo kialiera chibesa iguru siringa musine na weta na injuka re siringi 10 igento kerinje unango kana ne story onkoranga chikambani chiri nyinge usakulige rinkuru abantu bense mogete ya Kenya iyagara mpaka ga ali bali bagocha kugura echae bate bwecha mu kugura ngiane
ne not necessary ngana bere igo nga lazima serikali yasoe ne chingurugete serikali ya Kenya chayegira ngerebe yamo nyakundi netania kanga gakyonya bale 50 netani kanga ndole 45 tali disparity difference ya siringi 40 kirina bakoranga iga kene nkiyo naende umulimi bwense mugiti ya Kenya nkunya swale serikali lazima echene chinguru emanya kusuruhisha genteke lakini baisa gukira igo nga it is business as usual umuntu uragende kumya n'umulimi nera arusi confidence arusi faith aseke mrige kurukwechae eyetabe buyasense yetu ya Kenya Bia kabisa mwancho mwatajida kani 15 choka cha teheri chuma yakoroga chinsa inye chebono mambia Mheshimiwa Ezekiel Machogu nero mwenito asemambia ya bono so toi asegurubaro ya bochokire ayoro bono. Asante Mheshimiwa Nyakundi njeono tindi asegurubaro naende tingobo ngubuli abantu baminto bagusine ndo ba Kenya unatokunya kuleta Kenya iga no Mheshimiwa Fred Matiang'i ntuirete nga asichinga kichigocha uburayi bwa Kenya mbuchenji kuhetera aba Kenya naende uburayi bwa Kenya burachenji kuhetera tari njira chinde chionse kuhetera chikura chiri chigo chiwakwa tarehe 8 mutinyo 8 2027 nakikumuranje tukuburia abantu baitu nga usi abana baitu bwate chikura bonse kiagera enguba nekirwaniro yaitu turanyare gutumia wikire karenge ky'oburayi oburonge uburayi bukurigereria mahitaji y'omunanchi ngwetera ekure yitu kuchiwaka omwaka 2027 igo ensemo turasebono iga pamoja n'abaminto bande n'oyo minto Fred Matiang'i igo turase united opposition